Uruganda rw'abasingo n'urumwe ahangande zabandize kuzingura umucanga cya burugwizoba bwa Afrika hagati y'imyaka 13 okuza 15 bwa nyuma yo kufa kwa Yesu. Abantu bagambwa kuba bakomokera mu bugabe bwa Isimbwa Ndahura umwe hababire barya bategeke mu butegeke bw'abacwezi kandi ababire no bategekeshwe kacango cya burugwizoba bwa Afrika. Umugabe Isimbwa akija yasikirishe nkuru wabire Nazara nyina okuzaha kitebe kandi okwihobwo abasingo bakatandika okumuramya nga mukuru w'ibyo butegeki na nebyenyikereza y'ibyo buhangwa. Mwene bagira bagamba umugabe wayo umugabo bwiro. Mwene uyatumira umugabe uyatumira ngo aze kwendeteje. Uriya mutata basingo nimba amanya. Atabasingo tubangwi atuyote kuzayo yatumira ndisho. Namwe n'abata bakafa munonga. So ako niyo yirire kushanga muntu rugahangwe ntuzirende yumra. Awesho entejo ekarga hota. Mwene bija korampora twashanga ngo abasingo warugamba umuntu nakwanga. Konka tubwire bushitire buri kimwe kino bwire bwaco kwegambara nakanoka utunyondo mara w'abasingo ndumutabano w'abasingo nizarwa w'abasingo. Omubwiro ubwo abasingo bakaza omubicweka byinji bya Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya na n'ibicweka bya DRC. Obutegeke bw'abasingo bukija kwayo bwa nyuma y'urutaro rwabarukireho bwa nyuma y'abarongo Nyangoro hamwe na Nyanteza okutahira umugabe Murindwa bitu General wa Maraka barwanisa kandi akabasingura okwihobwo umurongo Nyangoro owarugirireho kwita nuko kandi babire no baramya munonga umugaba kamucena kandi yamubinga wena n'abasingo bono matwari g'obugabe bw'abacwezi. Ahantu ho uruganda rw'abasingo rwatandikira kurebwa nko uruganda rw'ine Kiserani hamwe na Nenkara. Entejo kuya bamaze kujitanira weno bajya ngo hatumwe n'abasingo aba nensharzi n'abamani mwene katurondebera abashije bikabagariza hanze ngo musingo akazibira Yesu kuzoka ngo wamuro mukasheshe dogo waza gukora dogo funa sente konga kutwaje kutugiye kucondoza no kwetekeza twashanga ngo abasingo yokuwa birondeba ukabara kuzakora nyonje nankora ntunguka mbo mugiga oshanga ngo bariya nibija kushaka witu abwensho ngito tujyabakozi aruho nangwa n'abaryokwe abari mu kutureba noshanga nagira ati takunda ruganda rwe habwe babiri babagambaho shanga nk'umusingo wambugana torakore wambugana noza kubyare bihimba ngo tubiramere so ubundi tukakura mu mbere cyo konga kungire kwetegereza nashanga abasingo turukurungi waza mu business abina mu business gamani n'abasingo waza mu parliament ba ministers n'abasingo mbweni cyaturetera twaba proud ningashitwa yesimisa uruganda rwitu rw'abasingo. Abasingo bakija kutandika kumanyanara omubuzahe nuko kutandika kwerundanara hamwe umucanga cha Ankole Bunyoro hamwe na Karago muri Tanzania kandi abandi bakagumana batina okugamba ngo n'abasingo. Nizere ninchumanya no mukwetegereza kwanje nashanga ngo uruganda rw'abasingo nurwo ruganda orumu abantu binjo bwerizoba kandi nurwo ruganda orune abishubo gukora barya abakozi abakazi washwera umukazi w'umusingo tokubasa kufagura washwera umukazi w'umusingo oyine hemigisha konka abantu mwena nimbagambera kugira ngo ebe bakubagambira ngo abakazi b'abasingo binenkara tubinenkara urugerizo bamucumanya ninyana kutera umuranga abanabisha bariyo myaka yanja bariyokwe abarufite kuranga ruganda rwanyu nabeshereza it is high time tugace umuhango rwitu omuzarwa rwitu turasha kunajera ruganda rwitu n'urwitu ndutukuriremo natwakora kitira ruganda runashitukurwiye. Nyuma abazio aho mu Rurembo Mbara abasingo berundine okongera kumanyanana no kwijusyana obukomoko bwaba hagati y'amashemererwa. Abasingo no bazira umurara enteri kwiragure inibara rukwe erukuragahamisho gayo rakazira bahamugongo kandi enteje niyo bitanireho. Ahabwa TV West ndi Elias Sertugusa.